Punnatti uni, ami je getto saje tomar hi mone or hode ekkena? Redot 12ta 1 minute olode Dharmadisho Bhante ta jonmodino cake-ko habibo. Te tumi jara jara hobor no po tumi hamakkai gurinei icchu. Hille olode Bhanter olode, iye, sroddheyo Dharmadisho Bhanter olode subo jonmodin. Tumi hille bekkune onusthanot ongshogrohon guri paribagi. Jara jara hobor no po, tomatte olode icche ei video bo gurinei olode mui upload guri dim. Jara ebo hobor no po, hille je jonmodinot dhormiyo onusthan obo, tumi bekkune ei pariba punno holabot. Hiyongan je dole dale sajeyon, Lumbini hiyongan. Tumi video bo se sai gom lagile tumi punno onusthanot ongshogrohon gocchogi de, hamakkai gurinei iccho de, punnatti lokkun. Tomatte olode odaliye hospana janangor. Tumi bekkune punyo guji loyogi dhormo onusthananot ongshogrohon gurinei. Hudukkun punnatti ham gottonni, belunun puladonni. Te icche punnatti uni belunun pule palai aro dol dol gurinei sajebak. Tar porte olode Bhante redot 12ta 1 minute olode ta jonmodino cake-ko habibo de.